Witam Was pięknie. Roztomili, dziś będzie o tym, jeśli się oprawić, że jo jest stela, albo że gdosik jest stela, albo się oprawić, że gdosik jest tam stela. I teraz w internecie jest takowo dyskusji na jednym forze, na jednym forum, czy jeśli się oprawić tu stela, albo stela. Ja sam myślę, że roztomańcie ludzie prawią. To zależy od tego, jako dziedzina, to zależy od tego, w jakiej sytuacji my prawiemy stela, albo tu stela. Ja sam myślę, że tutaj nie śmi być żadnego dyktatu, że ktoś rzeknie, że ma się prawić tak, a tak. Ja sam myślę, że my tu stelocy, my wszyscy, co wyrządzamy po naszemu, my by mieli to czuć, kiej trzeba żyć Jerzech tu stela, albo Jerzech stela. Ale ja sobie myślę, że nie ma to tak ważne, jak to, że my by najpierw mieli tą naszą cieszyńską rzecz pielęgnować, co by nie umrzyła, co by my ją dali następnym generacjom, dzieckom, a tak dalej. I o tym wszystkim wam bym chciał teraz coś żyć, ale je to inny ode mnie. Są to inny moi słowa, je to inny moja opinia. I o to tak czuję. Nie ma to tak, że ja to komuś będę chciał narzucić. Roztomili moi, na cieszyńskiej ziemi furt się wyrządza, furt się spekuluje o tym, jeśli się oprawić stela albo tu stela. Ja se myślę, że kiejsi hańdowni, nasze starki a starzicy, wiedzieli chnet, kiej życ jedno albo drugi, a nie wadzili się z tego, jeśli gdosik żyk stela, a inszy roz gdosik żyk, że je tu stela. Bo wszyscy przeca wiedzieli, co znaczy jedno, a co znaczy to drugi. Teraz wam wyrządzę, tak jak to prawił na początku, jak ja to widzę, a jako to podle mnie je. Jak dosik prawi, że jest stela, to tak jakby rzekł, że jest cieszyński ziemi. A hańdowni tak ludzie prawili, jak chcieli żyć, że są z księstwa cieszyńskiego. Prawili, że są stela, to znaczy, że są z tej ziemi, a ta ziemia jest inkszo od tych ziem, co leży koleni. Bo wedla już są inaksze obliczki, inakszo rzecz, tradycje, a i zwyki. No podziwiajcie baj na ziemię żywiecką, podziwiajcie się na Górny Śląsk, podziwiajcie się na Morawę. To są ziemie małopolskie, to są ziemie, kaj już i rzedzie inakszo i inny przejedziecie porę dziedzin za Jasienicę, a już tam się inaczy wyrządzą. Na naszej cieszyńskiej ziemi, co ona jest naszych fotrów, a starzików, wszystko jest stela. Stela są rzeki, doliny, góry, stawy. Stela my są, a stela bydymy aż do śmierci. Choćby my aj zawędrowali kańsik na koniec świata, to dycki roztomili bydymy stela. Kto nie był stela, ten dycki był cudzy, bo przyszł baj od Krakowa, od Żywca, albo aj kańsik dali z Wrocławia. Jak jakiś synek się ożenił z dziołchą, baj z Goleszowa albo z Karwinej, a przyszł z Kielc, to się prawiło, że on nie ma stela. Najprzód był cudzy, ale potem za jakieś 40 roków już się prawiło, że jest stela, bo się przez ten czas nauczył cieszyńskich rzeczy, nauczył się tradycji, zwyków, co ludzie na cieszyńskiej ziemi twardo dzierżeli, a dzierżą po swoich przodkach. Ludzie mogą być stela, albo nie być stela. Tak to dyski było. A tak to jeszcze teraz je. Bo na całym świecie są ludzie włośni, a cudzi. Tuż dobre, ale prawi się aj, że gdosik je tu stela. Wiecie, dla mnie być tu stela, to je być oto z tej dziedziny, z tej chałupy, co u nas stoi kole tej życzki,
na tym kopcu wedla tych wielkucnych brzimów. Jak dosik prawi, że je tu stela, to jakby chciał żyć, że je oto z tego placu, co go poradzi pokazać palcem. Z tej chałupy, co drugi takomnej chałupy już nie ma nigdzie na świecie. A ta chałupinka to będzie dycki dla niego postrzodek świata. A na tym postrzodek świata tacy bardziej chytrzy ludzie prawili, że to je axis mundi. To je pympek świata. Jak dosik był z małych kończyc, to był tu stela. A ten, co był z Jabłonkowa, to już był tam stela. Ale przeca, a i w jednej dziedzinie stały dwie chałupy, jedna na początku, a druga na końcu cesarskiej cesty, a ludzie z tej pierwszej chałupy na siebie prawili, że oni są tu stela. Ci z tej drugiej chałupy też prawili, że są tu stela, a wszyscy z inkszych chałup na dziedzinie, to oni byli już tam stela. Tu stela to jeszcze znaczyło, że jakoś gwiec ma swój plac, a że ona tam ma być. Jak starzyk wzięli starce handrę, co nią oni myli deliny, a nie dali spadki tej handry, to był krawal, bo ta handra patrzyła tam, a tam. Oni ją wzięli tam stela, a nie dali ją na spadek. Jeszcze jak dziecka dorobiały w chałupie, to mama, jak już byli fest nasrani, jak się fest nasmolili, to prawili: idźcie mi tu stela do pola. Każdy plac, co poradzimy pokazać palcem, je tu stela. Nasi starzicy, a prastarzicy nie musieli szpekulirować, jeśli mają rzec stela albo tu stela, bo oni to czuli. Oni już wiedzieli, nie musieli myśleć o tym, jeśli mają żyć tak albo tak. A żaden drugi go nie sztrofował, że może rządzić tak, a nie inaczej. To, co żech wam teraz żyk, to je moi myśleni. Nie ma to żaden dyktat, że to tak musi być, że to tak było afertik. Cieszyńsko rzecz, furt się zmienia, furt żyje, bo to jest język. Pokiel będą żyć ci, co będą nią rządzić, a co będą chcieć nią wyrządzać. Fulać, drzistać, bulczeć. Nie ma się co wadzić, oto stela, albo tu stela. Raczej trzeba robić wszystko, co by język naszych fotrów chronić, a co by ten język nie umrzył. Roztomili jeszcze na koniec, jeśli żeście dotrwali do końca, ta kopytka, tutaj macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, kaj też uwidzicie moją gębę, też rządzę po naszemu, a można się wam ten film spodobał. Miejcie się pięknie, wszystkiego dobrego.